Выход в свет третьего тома толкового словаря осетинского языка – это, несомненно, значимое событие в научной жизни Осетии. Словарь издан московским издательством «Наука» тиражом в 1000 экземпляров. В целом, научно-популярное издание предполагает быть четырехтомным. Над третьей частью работал языковед Валентин Цховребов, который, к сожалению, не успел дождаться результатов своего труда. Издание рассчитано на самый широкий круг адресатов, при этом серьезно интересующихся осетинским языком. Мӕ карточкӕтӕ кӕхунам, ахӕм карточкӕтыл сӕ фыстой. Значит, алы ныхасӕн хъуамӕ уыдаид афтӕ достоверность кӕхунам, цӕмӕй ныхас у, фӕлӕ йӕ нысаниуӕг цы у, ӕй базыдтаиккой. Мӕ бирӕтӕ сахуыр кодтой кӕддӕр уацмыстӕ, кӕддӕр ӕндӕр мӕндӕр жанры куыстытӕ, Къостайы ралайгӕ. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын нӕ президентӕн, бынстӕртты фӕрӕзтӕ. Йӕ сӕрон бирӕ. Ацы хъуыддаг куы нӕ уыдаид, абон дӕр уыцы чиныг лӕудаид афтӕ Каждый из трех вышедших в свет томов толкового словаря осетинского языка подготовлен группой ученых Южной Осетии под общим руководством ныне покойного профессора Николая Габараева и редакторством научных деятелей при научно-исследовательском институте имени Захара Ванеева. По словам директора института Роберта Гаглоева, большую работу в подготовке третьего тома проделала корректор, сотрудник научного института Заира Бежанова. Косты Диана бакуыста, мӕнӕ ӕрды кусы зонутӕй нӕ типография, сӕрон бирӕ уымӕн дӕр, Бежанты Заирӕн дӕр ма уыд, Рена дӕр хайад райста, Козаты Рена, зонутӕй Рена, уымӕн дӕр стыр бузныг. Мӕ афтӕ ӕддӕджы куы нӕ махӕн ахӕм специалисттӕ, кӕцытӕ мӕнӕ кӕсдӕр рӕстӕджы баххуыс кӕной, уӕд афтӕ нӕ хъуыддаг размӕ носӕджыни. Материал для словаря скрупулезно собирался на протяжении нескольких лет. В книгу вошли наиболее важные употребительные слова. В ней содержательно отражено фразеологическое богатство осетинского языка. Ахӕм ныхӕстӕ дисы, кӕцытӕ мӕнӕ зӕрды рӕстӕджы нӕ тынг рӕсугъд ныхӕстӕ, мӕ тынг нысаниуӕгимӕ. Мӕ хӕсы ацы чингуытӕ хъуамӕ апарахат кӕнӕм ӕмӕ библиотекӕты. Стӕй ма ноджы кӕмӕн бауыдон. В целом, значимость толкового словаря осетинского языка трудно переоценить. По словам Гаглоева, не каждый народ может похвастаться подобной научной работой. В осетинской лексикографии словарь отражает широкие пласты от просторечных слов до специальной лексики. Абайты Васо загъта этимологический словарь зындгонд цыппӕртом ӕмӕ фӕндзӕм томтӕ уыди разъяснительныйты да ӕмӕ ӕвсы зӕрдуаты фӕстӕ нысаниуӕг ис мӕ носидӕн. Официальная презентация третьего тома толкового словаря пройдет в октябре. Ее приурочат к юбилею профессора Николая Габараева. Работа над созданием важнейшего проекта началась еще в 60-х годах прошлого века при деятельном участии нескольких поколений югоосетинских ученых. Предыдущие два тома вышли в 2007 и в 2011 году. По словам Роберта Гаглоева, в настоящее время идет работа над изданием четвертого заключительного тома. Стелла Бязарова, Азамат Кодзев, Фатима Кумаритова. Информационный выпуск сегодня.